Lŏm kơ abih bang met wa khua mơduôn tơmơ̆n ƀôn sang khăp hơeng, hiam drơi jan suaih pral, adih dŏ hrŏm hơbĭt, abih bang arăng lŏn ala, wơ̆t lŏn dăp ngơ, wơ̆t met wa khua mơduôn dŏ čar Mi, abih bang ayŏng adơi ta dŏ ƀơi čar Thái, čang mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt, khăp ring dlăng ba tơdang ta, khăp kring ba tơdang ta. Laih anŭn abih bang met wa khua mơduôn tơmơ̆n ƀôn sang ta, brơi kơ ta thâo ƀuh kơ yua hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Yuan mă lŏn hmua ih djuh ta, čăm ƀing ană plơi pla ta, ngă lŏm ta yơh. Đĭ yơh brơi wĭt brơi nao ayŏng adơi ƀôn sang ta ruă ai, ruă pran, ruă ai tiê yơh. Anai tơlơi abih bang ta lu hmâo pô lĕ, hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp. Čăm đa hrah lui abih yơh, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Đa ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆n. Hmâo tơlơi đaŏ laih, hmư̆ tơlơi arăng plư lĕ yơh, tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum ta. Hmư̆ tui abih hĭ Yuan yơh. Anŭn tơlơi ƀing ƀu đaŏ gơ̆ djơ̆ gơ̆, gơ̆ ƀu thâo, pô ƀing ta đaŏ laih, ta thâo laih đa, đa hrah lui hĭ, đa pơđam čeo anŭn, dŏ tui hĭ arăng, dŏ tui hĭ arăng anŭn ngă mơ̆ng anŭn lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ arăng brơi dăp dưm, brơi čơđŏng hơgŏm yơh ngă. Ngă čơđŏng mơ̆ng, ngă čơđŏng hơgŏm anai ngă lĕ. Anŭn yơh prai ayŏng, prai adơi, prai amĭ, prai ama, prai abih ayŏng adơi ƀôn sang lŏn ala yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ta hmâo Yuan trŭn anai, ayŏng adơi met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta, tơlơi hơdip mơda ta thâo hyu čuă ngui čuă ƀôn anai nao ƀôn adih. Tơlơi hơdip mơda mơak mơñai. Ƀu hmâo pô lĕ kơ pô anai, ƀu hmâo pô lĕ kơ pô adih yơh. Tơ Yuan trŭn anai kơ Yuan lĕ kơ ta. Anai ñu lĕ kơ mơi kơ phản động ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết. Hmâo dŏ tơ hmâo Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh thâo chia rẽ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi tơ hmâo Yuan anai hmâo tơlơi hmâo chia rẽ. Ñu lĕ chia rẽ, tơlơi chia rẽ ta thâo chia rẽ mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆n Yuan ñu mơ̆n dŏ ƀơi ta hăl ƀâo, hăl ƀiăn, hăl tuh, pơđam dŭm ƀĕ, dŭm tơkĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mŭt ƀô̆ abih lŏn ala adih. Ih ƀuh yơh, ta kreh đa thâo khăp, kreh đa thâo čeng, kreh đa ƀu eng, pô tŭ, ƀôn tŭ anŭn, ta mĭn ta čeng. Tơm tơ Yuan dŏ ƀơi ta anai ngă, tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta, tơlơi hơdip mơda ta, pơdjai abih, pơrai abih. Ih čang nao ƀơi anai, čơnăng ƀơi adih, ih či găn mă hĭ ih abih. Tui lĕ Yuan nao trŭn kơ mơjing, tui Yuan nao mơtô mơblang lĕ. Hlơi nao chia rẽ anŭn, Yuan yơh nao pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh nao pơdjai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh nao krư̆ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu anăk Jrai ƀe ta lĕ mơnuih thâo chia rẽ, thâo phá rối tê. Ƀu Jrai ta anai lĕ klei sang krư̆ mă krư̆ Yuan tê. Huĭ lĕ chia rẽ tê. Ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ñu pơlam hĭ abih tơlơi ñu ngă soh, ngă anai adih. Ñu či pơdjai abih, abih bang ƀing met wa khua mơduôn ayŏng adơi ta. Anai ngă, ñu čang mă lŏn ala tăm tăm yơh Yuan ngă. Lŏn ala anŭn, lŏn ala ñu sĭ abih kơ Trung Quốc anai. Sĭ abih kơ čar arăng kă mơkŏn anai. Tơ hmâo lŏn ala tơ̆ng ta, anai ƀu mŭt tơm adih, ƀuh kơ ta kơ, ƀu hmâo thâo pơhiăp, ƀu thâo lĕ kơ ñu anŭn. Ñu mŭt tơm anŭn yơh. Anai ñu lĕ lŏn nhà nước ñu lĕ. Hiam lŏn ñu, lŏn nhà nước. Lŏn nhà nước ñu dŏ ƀơi Hà Nội adih, ƀơi Sài Gòn adih. Lŏn nhà nước, hơbĭn nhà nước ñu pô anai lŏn tơnăn. Lŏn anăk tơčô, anăk Đêga ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Amĭ ama dun ơi yă ta mơ̆ng đưm đă adih. Amĭ dơr lĕ ama dơr sŏk ơi adih hruh mơjing kơ ta tơnăn dŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Yuan nao mă mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo prŏng prin anai laih lĕ kâo ƀuh Yuan hơčâo dua ayŏng adơi ƀôn sang. Truh ƀơi 2009 mơi, 2000 anai kâo lĕ ƀuh Yuan lu, hăl ƀâo hăl ƀiăn ƀơi kơdeh tring Krông Pa kơ adih. Pơ să Čư̆ Lơkom anŭn thâo ƀuh yơh Yuan hơčâo, sang mơ̆ kơ tơ sang mơhŏk anŭn, lŏn ala mơ̆ kơ tơnăn. Tui hmâo bồi thường kơ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo yơh Yuan ƀlŏr. Yuan mă lŏn ala ta soh sel lăm tăm ƀơi kơ drông. Lui hmâo bồi thường yơh đet hlâo. Pơ să Čư̆ Lơkom ƀơi čơ anŭn. Ƀơi kơ drông đing kơnê anŭn. Nao ƀơi anŏ Quỳnh Hai, nao ƀơi Quỳnh Bôn anai ƀuh Yuan mă. Laih anŭn dơ̆ng mŭt tơ ƀơi plơi pla adih nao anai ngă. Čep đĭ ƀơi ngŭ adih yơh, ƀing lâm trường Yuan. Ƀing lâm trường ƀing Hoàng hơi. Ƀôn sang ta anai ngă, ƀôn lăng kơ čăm dơ̆ng pơ̆k tơ anŏ ruông kơ anŭn. Ruông kơ anŭn cánh đồng gơ̆ tơnăn anŭn. Gơ̆ čăm dơ̆ng hma kơ pơ̆k kơ tơnăn gơ̆ či ngă sang tơnăn hlâo. Ƀu brơi ôh, ñu hơsai sang đơ krin mơ̆. Hai ba tầng mơ̆ brơi, yơh ba huăt anai ƀuh yơh. Ngă kơ ƀôn sang gơ̆, ngă kơ huă gơ̆. Hơ̆k săk braih mơ̆ mă, tơ dŏ 2 thun, 3 thun, tơkeng hĭ anăk ƀơ̆t lê adih, ih ƀuh yơh. Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀe ta. Tơm abih bang anăk Jrai ƀe ta, thâo hmâo pran jua, thâo hil, thâo nač ôh kơ Yuan. Ƀuh Yuan, Yuan hrup hăng ta mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ơi. Ñu thâo djai mơ̆ lah. Ñu thâo huă soi, ta thâo huă soi mơ̆ lah. Ih mĭn lăng kơjăp bĕ. Abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta hmâo pran jua ai bĕ. Ƀuh Yuan ngă kơ ta. Yuan nao čô dua mơ̆. Ngă lah pran ƀĕ yơh ƀing ayŏng adơi met wa mơ̆ng đưm dih hlâo ngă. Yua kơ rơnŭk ƀing gơmơi tơdăm dih hlâo. Gơmơi mơ̆ huĭ ôh kơ Yuan. Yuan dŏ pơ anŭn gơmơi mơ̆ huĭ ôh. Tơ ƀing gơmơi kơ hmâo tơlơi đaŏ lĕ anŭn, gơmơi kơ đaŏ kơ Ơi Adai anŭn. Tơ anŭn kơ djŏp tơm ană Jrai ƀe ta nao krao nao kre. Nao thu hĭ gông, thu hĭ hră hiăp mơ̆ kơ. Brơ brơ mơ̆ kơ hmâo Ơi Adai anŭn mơ̆ kơ mĭn mơ̆n hrăm tơlơi hiam, tơlơi tơpă, tơlơi klă. Yuan ñu đĭ tơl sang. Hlơi nao pơrai, hlơi nao čơrai anŭn. Ta hrăm tơlơi hiăp Ơi Adai anai, hrăm tơlơi hiam, tơlơi tơpă, tơlơi thâo gum djru, tơlơi thâo gum gôp. Anŭn ta. Pơ ñu nao anai ngă, krưh ngă čut čum ao an ñu, phat đŏng ta, rŭ mơdơ̆ng ta. Eo, abih bang lŏn, ƀă ƀôn lŏn ala anŭn. Đăm brơi mơ̆ ôh, yua ƀing gơmơi kơ. Yua tơlơi Yuan ngă anŭn. Hlơi nao čơrai anŭn. Hlơi nao phă roi anŭn. Yuan anai nao phă roi ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai nao phă lŏn ala ta anŭn. Yuan anai nao phă pơtao ta anŭn. Čuah lŏn keo pơtao ta, hlô mơnơ̆ng ta. Ayŏng adơi met wa ta. Ih ƀuh mơ̆. Ayŏng adơi mơ̆ lĕ djai ƀôn anai ta anŭn. Ƀing mơ̆ng, yua mơ̆ng tring kơ yŭ ti dơ̆ng thâo hrĕ čuă mơ̆ng anai, ƀu dưi yơh. Čơkăn hĭ ƀi lĕ anai yơh. Lĕ tuyên truyền anai anŭn. Anŭn ta hăng ta tuyên truyền lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hyu čơkăn, hyu kŏng, hyu khĕ anŭn. Ñu kơ čơrai anŭn. Ñu kơ phă roi anŭn. Tơm lĕ hmâo tơlơi lĕ ngă lĕ. Tơ pơrai lĕ. Tơm lĕ tự do tôn giáo lĕ. Tự do tín ngưỡng lĕ. Tơ hmâo tự do. Tơ hmâo tự do ôh Yuan ngă. Ană Jrai ƀe. Jơnum nao krao kơ krôm mơ̆. Yua tơm brơi tơm dih nao ƀơi gah tring Krông Pa mơ̆ anŭn, ƀơi gah xã Čư̆ Kŏm, ƀôn gơmơi kơ anŭn. Ƀing ayŏng adơi kơ jơnum. Jơnum kơ blan anŭn ƀu hmâo mơ̆ nao kŏp kơ krôm. Đăm lĕ hrơi tlâo hrơi tơjuh dơ̆ng, rĭm hrơi rĭm mông ta čơkă, rĭm hrơi rĭm mông ta nao čơkăn. Ĕp jep ƀing ayŏng adơi kơ mơ̆ng kơ krôm dih, mơ̆ng atring. Ƀuh ayŏng adơi kơ tơluh anŭn. Lĕ ƀu thâo hmâo ôh, tơm lĕ brơi tơlơi lĕ ngă kơ ƀôn sang. Hmâo brơi tơlơi lĕ ngă kơ plơi pla. Tơl lĕ Yuan lĕ hmâo thâo đại học lĕ, thâo hrăm hră hmâo tơlơi rơgơi lĕ. Lớp 12 lĕ. Tơl lĕ mơtŏm blang trôn lĕ, tơm lĕ tơlơi puai mơ̆ ngă mơ̆ thâo. Tơm tơlơi lŏn dih mơ̆ ngă hyu dŏp, hyu pơdjai mơnuih. Lợi dụng mă nhà nước kơ anŭn. Mă mơ̆ anŏ hơdră anŭn kah. Pơrai ƀôn sang. Mă mơ̆ hơdră anŭn kah. Ngă kơ ƀôn sang ngă hmam tiê. Ƀu yua tring, gah tring anŏ, gah xã El Sai anŭn. Ƀing ñu Long Kuet hơi. Ƀing ñu Thanh hơi. Ƀing ñu Tư hơi, ƀing ñu Lự hơi. Ƀing ñu Sơn hơi. Ƀing Ama Lợi hơi anŭn. Ih ƀuh hyu thu ƀôn sang, hyu krao ƀôn sang. Anai hyu krao ƀôn sang. Teo hyu anak ñu, anak ñu hmâo hrăm hră, lăp anai hmâo lăp. Hmâo yua hrăm yua đa đa anak Yuan. Nao mă mơnăn anai ñu ngă lĕ, anai ñu dŏ anai ngă mơnăn lĕ. Krao ƀôn sang yơh, ƀôn sang kơ đĭ dih anŭn. Thu hyu yơh dih, sa dih adơi rơgơi. Mơ̆ tao lĕ, anai phak 3 triệu, ƀiă anai prăk čơmai 3 triệu lĕ, 6 triệu dơ̆ng, ih ƀuh yơh, anŏ ngă. Yuan mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng dih mơ̆ng Bác Hồ dih yơh. Abih čơnoi Yuan ƀu hmâo djŏ djŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing phă pơrai, ƀing pơdjai mơnuih. Tơl lĕ ƀing hiam lĕ. Hmâo hiam hmâo Yuan. Ih ƀuh hmâo tơm brơi tơm dih. Hrơi ƀơi Thái Lan kơ anai. Hrơi tơlơi hưp ham anai ngă, pơdjai ƀing ñu hơi năm čô, ih ƀuh yơh. Hưp ham kơ prăk ƀăng tỉ, ƀăng rơbăn, ƀăng rơbâo dih. Ih ƀuh yơh, nao pơ dih, rai pơ dih, nao pơ dih, nao pơdjai pơ dih. Pơdjai dơ̆ng ñu hơi, ih ƀuh yơh. Anai lĕ kơ mơ̆ kơ čơrai đoàn kết phă roi an ninh. Mơ̆ tơmơ̆ tơm čơrai Yuan ôh. Mơ̆ tơmơ̆ tơm nao mă lŏn Yuan ôh. Mơ̆ tơmơ̆ dŏ ƀơi lŏn Yuan dih. Mơ̆ tơmơ̆ dŏ ƀơi Hà Nội ƀơi Sài Gòn ôh. Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala mơi. Lĕ ƀu thâo dŏ ƀơi anŭn kơ đuaĭ wĭt yơh ƀơi lŏn ala mơi kơ. Lĕ mơ̆ kơ čơrai ƀuh, lĕ mơ̆ kơ čơrai, ƀu brơi hơi dŏ lĕ ƀơi lŏn ala mơi kơ, ñu ƀu đuaĭ. Anai dŏ mơgŏ ƀơi anŭn. Kơ tơmơ̆ lŏn anai ta sĭ kơ Ấn Độ, sĭ kơ Trung Quốc, sĭ abih lŏn lĕ anai ngă lĕ. Anai mơ̆ anŏ dŏ dơ̆ng. Kơ hưp ham sĭ, răm gơnam sĭ lŏn ala. Anai mơ̆ anŏ dŏ dơ̆ng. Anai yơh, nao ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang ta lĕ. Ană Jrai ƀe, ană Đêga ta lĕ. Kơ ƀu thâo hyu ngă kơ mơnuih yơh. Kơnơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai. Ană Jrai ƀe. Pơ Yuan klin. Nao hưp ham nao dŏp hmam dih, dŏp hlô mơnơ̆ng, dŏp rơmô, dŏp ôn, dŏp mơnŭ. Yua hmai arăng kơ dŏp, hmai arăng kơ. Lĕ Jrai ta dŏp hmai anŭn in krư̆. Ƀu ƀĕ ôh, nao 10 thŭn ñu krư̆. Dŏp hmai kâo kơ gah mơ̆ nao krư̆ Yuan ñu hơi. Năm čô ƀing Yuan ñu hơi, tơm mơ̆ čô mơ̆. Kâo lĕ ƀiă mơ̆ sa kơ phơn dih kâo anai wĕ, tơm anŭn mơ̆ brơi 10 triệu ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan klin anai ngă anŭn, gah mơ̆ krư̆ ƀing ñu hơi. Tơlơi anŭn kâo ƀuh Yuan ngă kơ ană Jrai ƀe ta. Ƀu djơ̆ sa čô anŏ gơnam kâo, lu lu gơnam ayŏng adơi ƀôn sang. Đa luč rơmô, đa luč ôn, đa luč bia, đa luč sao, luč lu mơta yơh, đa ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta dăp hơdrơi mơnŭ anŭn či krư̆ 6 thŭn ñu krư̆. Krư̆ djai thŭn ƀôn tang kơ dih, ƀôn blang kơ dih. Ƀing gơ̆ năm čô anŭn đa 8 thŭn, đa 6 thŭn, đa 3 thŭn. Pô Yuan ñu dăp đa kơ mai kơ 10 triệu anŭn lĕ. Ƀu hmâo mơnŭ hơdôm, 100 nghìn wơ̆t mơnŭ anŭn, 200 nghìn wơ̆t. Anai ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă kơ Jrai ta. Nao pơrai met, pơrai wa, pơrai yơh adơi mơ̆n ƀôn sang, pơrai lŏn ala, pơrai abih. Djŏp mơnơ̆ng ta, tơm lĕ Yuan djŏ. Tơm lĕ kơ arăng gơ̆p anai, lĕ mơi ta ƀlŏr, lĕ ƀlŏr ƀing mơ̆ mă lŏn Yuan, ƀing Yuan mơ̆ nao dŏ lŏn Yuan, mơ̆ dŏ lŏn Yuan ôh, mơ̆ dŏ lŏn Hà Nội ôh. Tơlơi anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ wơ̆t čar Mi, čar Prang, wơ̆t čar lu neh kam kŏn, wơ̆t ƀơi čar Thái, wơ̆t ƀơi lŏn tăm ngơ dih, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, brơi met wa khŏm dŏ dŏ čar tal ngiao, thâo hơdơr lăng wĭt ană mơnuih plơi pla ta dŏ amăng tơlơi kơnăp mơñai. Mơ̆ ană kơ dŏ čang kơ ama, hia kơ anŏ ƀơ̆ng huă, mơ̆ kơ dŏ hning rơngot. Brơi kơ ta mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta, kơkuh bơni Ơi Adai hiam drơi jan suaih pral. Laih anŭn tơlơi tơm mơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ih ƀing lŏn tơjuh anŭn. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang.